kita sarambang. Bayangkan. Jadi ya, kita yang berhenti tak tahu itu memang kasus naik gunung itu. Kong DP selek kok kita 9 tuh sinyal masih bagus kita, tapi halo. Kong tak tulis bawah cuman menyerah tanda seru. Kong dia hahaha. Kong di video dia, "Kenapa, Kak?" Pesawat sudah datang. Kakek nama Embo di sini. Oh, ada di rumah. Tolong mempada ada pesawat. Aduh, kasihan. Oh, dia macam huang-huangang karena dia kata pernah rubuh, jadi dia nih mau si lipat orang lah, kalau dia rubuh lebih dulu dari orang, baru di pos mapala so tumbang. Masih kurus dulu kenapa? OTW Bitung, OTW RSUD. Sekarang so gengsi bilang masih kuat ya sudah itu. Iya no, kita baru lihat no, bapak ternyata memang 100 bapak bebarat. Boleh lewat jalan tol kuat. Minta di jalan tol kapan mau kelar? Sepeda boleh lewat. Iyo. Nanti itu kan berarti bukan jalan tol oto, jalan tol sepeda. Jalan tol tutup lagi. Nah, maksudnya mau tunggu Pak Presiden mau resmikan, yang mending di open aja dulu. Jadi kan kayak alur uji coba dan sebagainya. Ya nanti kalau pas Presiden mau datang baru tutup lagi, no, maksudnya. Untuk hapus tuh kecil. Iya. Tapi itu kalau masih masuk dengan motor, Ya enggak boleh, motor enggak diterima. banyak mau mati di situ di motor. Motor Cuman mesti DP selek, DP masalah sebenarnya bukan soal itu. Mau bayar tol, kok kagak dibilang utang boleh. Tuh, yuto. Atau nanti juga besok nih. Mau bayar bagaimana? Nah, dia bilang di belakang bayar. Dekatnya dia bilang begini, boleh bayar 1 kali nanti di luar. Aduh, jalan tol kalau orang mbak utang. Apalagi kalau sana ya kau jaga tompe saudara. Nah, ada cuman 4.000 kena tagi. Mana dia kau mati lampu, jangan biar dapat orang. Lewat lagi. Jalan tol bayar dengan babangke. Thank you semua. Ini memang itu ada DP selek. Kalau Dedi bokoke, dia naik di biji. DP lala dia dia naik di mana? Dia naik di hole-hole. Makasih Muhammad Tauhid Landa. Selalu baik. Kenapa masker ya? Standby masker. Dalam mobilnya harus pakai masker. Oh, itu terlalu itu nanti kalau ada pemeriksaan baru pakai. Anda kan dalam mobil. Mau ke Bitung. Selamat siang juga buat Nol di Revelino Pino Rampengan. Ferry, iya tahu deh. Ferry di mana sekarang? Masih Kalcit atau udah pindah kampung? Jangan kasihan. Ini topi kesayangan, topi Ratu Elizabeth, dang. Promo badada, damai di hati.
Mak kalau lihat dari sini sadap no. Iyo marpenae, oh Bapa di sorga. Gimana kabar Putri Fer? Aku cinta kau. Hah? Itu kan, itu turun yang gak tutup itu kan? Yang wrapping kok. Iya. Nah, yang tak ingat berarti kan. Itu kalau saya coba isi kok keluar dari kamar, jadi boleh tak ingat apa-apa. Halo Brother Christian Kelapong, baik selalu, terima kasih. Ini selamat ulang tahun Nando, so diucapkan nih merbung balas. Pak Topi bermain palinggir, jangan. Revelino Pino Rampengan, nama YouTube Mongol Stress Channel. Ya ini kacamata baca. Ini kacamata Verbalia Lion Christian. DP bawa Queen Kansa, berarti DP anak lo kata. Ini motor ini tuh yang bikin lebih besar, lebih boleh di Jakarta. Siapa dia punya? Terus bikin di Tangerang juga boleh kit. 10 hari dari Jakarta. Siapa sih itu? Rumah Tukas. Belok kiri dia. $1.200 tuh bikin. 1.200.000. Nggak ada sih, nggak ada bikin kit begitu. Sore juga GB Wijaya ke Balikpapan belum tahu, belum ada jadwal. Jadwal baru ada untuk Jakarta. Aku cinta kau. Mar memang DP apa? Pak ambil kiri Jo, karena kanan Pak banyak buat putar balik. Di alur dari 2 ke 3 ke A itu pasir dia. Maka tuh cocok nih tuh sepatu yang tong ada beli, sebab yang tong ada beli, makanya cocok dengan kaki. Itu kok gara-gara kita ketarik Pak Ojer, entah bagaimanapun tapi kaki nyata bagara. Queen Kansa.
hilang sinyal. Ngalej. Ada sinyal. Kayaknya kalau lewat sini ada sinyal, mau lewat bawah ada. Hah? DP harga 1.200.000. DP tiket 1.600.000. Oh itu udah habis 2 juta. Di sini punya jual 5 juta ini. Jadi Mana? dong pesan di sana. Kenapa tiket? Nah, waktu kita masih di Jakarta. Oh. Jadi bikin apa Trompe mau bikin model apa? Oh. Di Manado kan so mahal kok, cuma ada Begitu. cuma begitu. Aku dapat di jalan sama. Sama cuma beda warna. Doraemon. Kalau terang di Jakarta kan boleh bikin sesuai Trompe mau. Saya dong dia bikin DP mau sendiri. Yang nggak panas menjo. Baik, hitung jagung turun. Baik. Kita bawa kolak ke atas. Kita pakai seling orang berhentrek. Bawa tuh bola ke atas. Iyo, rencana kita mau singgah Pak Carlota 1 itu. Oh, makan bakso tuh orang. Iya. Ya, marnya ada duit, Pak. Bapak tahu kayak begitunya Pak, duitnya ada dompet, Pak. Ternyata ada dompet dalam tas, Pak. Kau mau bayar dengan apa? Mujur bensin so isi. Ya, dok ya. Tidak ada yang sehingga kalau dompetnya tak ada. Bawa jalur, kalau dari jalur rumah dinas kantor bupati boleh, tapi Stadion Kelabat, Gunung Kelabat Jauh. baputar jadinya, atau dia hanya ada trekking. Di DP jalan terus ke kirian. Cuma belum bikin baru jalan motor. Jangan, so bilang ini tukerin jam tangan. Oh, jam tangan 200.000 nggak ada masalah.
Nanti jo tentu tinggal padi di Bitung, nanti tentu bus ulang malam. Ya bedoi dulu di rumah. Beta pun hati si mau lagi terima alih kembali. Jauh sudah Mie ayam. Mie ayam baso. Iya. Wah marjana so kok so jantungan gara-gara makan cek daging terus. Karena mie itu. Nih kita yang bayar kan cuma suruh cekin mie. Kasus kok gampang. Kalau kita kan lebih enak, lebih adil. Oke, boleh makan, mar budget satu orang 10.000. Gimana? Terus mitra mau apa di mitra fit kesiang. Terus mau Bitung ini. Nah. Cok itu siapa ini? Di Sebesar Hah? kira kuning deh sih. Siapa ini bro? Errol. Errol. Rumah sakit Manembo-Nembo, rumah sakit Budi Mulia, dengan rumah sakit Angkatan Laut. Sekarang 3 rumah sakit itu. Besok Minahasa. Kalau dia bisa bikin bola kan, bola pisang. Nah besok jangan kacang hijau terus. Iya. Bisa tuh Sudah kalamari sob kamu cepal. Hah? kita bola tuh besok tuh. Buah besok kan besok buah. Cuman buah kan tergantung dari ini hari. Kalau ini hari itu buah masak, besok antar. Kalau buahnya masak, Terasa paling belum. nanas paling di pepaya. Boleh no dua itu. Kangen, kita kangen panganan sayang. Oh kayaknya lebat sini bagus nih. Yang harus marah ya di perniagaan. Orang udah pada di sini, harusnya dari samping. Biar orang malam ini kita biar bukan terluka, bukan sifat mereka, kita selalu cantik kembali. Charles Suroso, halo juga. Thank you brother David, Natasha, makasih juga, semangat juga. Jadi kegiatan hari ini pengantaran, pendistribusian makanan sehat para medis, kacang hijau susu di rumah sakit Bitung. Jadi kegiatannya Kamongol ini kegiatan bersama dengan PLN Peduli.
Ini hari ke-76 pemberian asupan makanan sehat buat para medis. Besok baru buah segar. Itu juga kalau buahnya pisang gapi ada, cuman kecil banget. Takutnya pisangnya asam. Empet. Kita campur dingin bahu sekarang yang kita sayang biar Google Polisi lah. Daftar gitu. tidur jadi. Daftar polisi nggak salah. Nah, orang mendaftar Polri. Balik tidur. Ternyata yang kita sayang biar orang beda. Malam ini kita mau bagate biar hati ndak sakit. Bukan Johnny Walker, juga Chivas Regal. Kita Patrick Taiwilan, halo juga. Malam ini kita tidak ada yang sama, tapi sayang sobat. Helm dulu. Yo itu. Hari Minggu open house orang. Minggu. Boleh kumpul-kumpul. Boleh bawa undang. Boleh. Maksudnya wali kota bilang boleh. Lain kan bilang boleh. Hah? Pengucapan lain kan pelarang tuh bang. Boleh bagu-bagu ganti datang. 2 orang. Iya. Makan. Habis makan langsung tuh mingkas mentai-tai. Kan sekalian mau itu dedi petunangan. Iya. Devika. Aduh Halo juga buat Andre Polandos. Dev. Tuh masuk bintang hari Minggu. Brian Osvaldo Dimpulus apa 20.000 ngana belum ganti. Kapan? Halo juga buat Oce Timbalo, buat Cime Cencin juga. Ni hao. Aduh. Sakit sekali. Setiap kali memandangmu, seribu tanya di hatimu. Seringkali sudah ku bertanya, tiada jawab di bibirmu.
Hai juga Ken Subalino. Apa yang salah padamu? Makasih semuanya. Ken Subalino apaan BDM di IG? Tentang apa kita belum baca? Setiap kali kita bertemu, tak pernah engkau. Pembicara di mana? Boleh. Pembicara di acara apa? Nah. Sekali ini mana ku tahu, mana ku sadari engkau sayang padaku. Bukan sekali ini mataku berpesan padamu. Atur Jo, boleh Kensu. Aku tak tahu apa maksudmu, diam-diam begitu. Seandainya dapat kau bernyanyi menantimu, aku pun sayang padamu. Siapa itu? Mogok. Aku ingin cinta yang nyata. Haji Mei Cancin, mau kemana? Ikut kau Belitung? Ayo. Karyamu. Sekali engkau menyakiti hatiku. Mana ku tahu, mana ku sadari engkau sayang padaku. Bukan sekali ini mataku berpesan padamu. Aku tak tahu apa maksudmu, diam-diam begitu. Makasih Oce Timbalo, thank you. Tuhan berkati juga. Hati bernyanyi menantimu. Aku mau, aku pun sayang padamu. Tapi sayang, aku ingin cinta yang nyata.
Aduh, thank you Uto, thank you. Aduh. Makasih. Kabitung Elo. Cinta ada di mana? Beta paling rindu se. Hati ini. Klakson tuh cewek dulu baku seduh di motor. Tuh di PP itu. Batu nak saya kelabat sana biar setan sehilang. Jangan menghina mata, tak tumpah ada yang salah. Seharusnya Ale ada di sini, deng beta. Beta sepolo ale cinta beta di sini paling rindu se. Sayang beta begini karena sen tahan lain. Sayang ale di mana ada deng kalau deng taman lama, kalau taman biasa bilang. Makasih buat Intan Mama, Manandri, buat Sandi, Frats, Mentas. Thank you banyak. Bukan dong. Calvin Klein, bukan Ray-Ban. Seharusnya Ale ada di sini, deng beta. Dan mungkin Ale ada beta. Ale cinta beta di sini. Original dong, mana kira pangan aja beli palsu. Sayang beta begini kata tahan lain. Sayang ale di mana ada deng sapa. Kalau deng taman lama, kalau taman biasa bilang. Makasih Emi. Kayak bukan so gila, kayak emang real. Ngana orang kan nggak mungkin terang beli di Semen. Kalau dengtam, kalau bukan padia balik. Belum buka tuh jalan di tol. Kalau kita kumpul doi, langsung bunyi kos
02. Zara masih sementara masih endorse Tarapu. Kalau di Manado nggak usah pakai kos-kos mahal, aja nenek pohong. Kalau ngai Jakarta polo, Tanta Girang sampai sekarang. Jangan ganggu kita deng dia, pebaku sayang. Kita minta jangan, kita mohon jangan ganggu. Jangan sampai hati ngana mau bekeng. Kita hidup sendiri, makan sendiri, tidur sendiri, berjalan sendiri. Jangan ganggu torang bebaku sayang. Salam yo for mami. Pasiar di Kakas, rencana mau pi pantai di daerah Kakas. Dia kita pe bini. So cukup dulu kita pe sakit hati, so tak lalu menderita. Jangan ganggu torang bebaku say. Mati. Oh, ada SMS masuk. Jangan ambil dia kita pe calon. Kita kenapa macet sampai sini? Sadar jo sadar, jangan ganggu tapi calon. Selamat datang di Kota Bitung bersama saya dalam acara jalan-jalan. Oto Surabaya, Oto Malang itu kepada di Bitung ini dari Sangir. Kapal feri. Jangan ganggu kita apa? Hidup sendiri, makan sendiri, tidur sendiri, bajaran sendiri. Jangan. Oke Tom, dikondisikannya kita mau ambil buah dulu di Membe. Torang pebaku sayang, jangan ambil dia kita pe. Secukup. Apa Gabriel Mukuan bahasa kota apa? Kristomus Dalawo pinjam nang kacamata pulo. Jangan ngarau. Soalnya panas toran di jalan anu. Ki sarang Bitung ngarau. Habis nih dia cuma bilang jangan terus. Coba kalau dia jangan, kalau nggak paksa tadoti begitu kan bagus. Dia kita pe bini, kita cinta pangana
sadar, jo sadar. Jangan gak angki sudah jo nyosa banyak ngangong ngana. Mau pagi-pagi nak ba ajak punya kelabat sedangkan ngana sampai di pos 41 tak gileng ke bawah. Sudah jo angki di rumah jo jaga anak dengan dini. Sedangkan kita bagi sampai pos 3 Rubu tumbang. Sudah jo. Di rumah jo ya orang tua nih urus anak kecil jo nih. Nah gitu. Oke angki. Cip. Sedangkan Aldinya berani menganal le. Ayo ya sudah, so fix tengah ambil SK. So fix ya? Iya so fix. Berarti baru 2 tuh fix kan? Itu nemna. Iya. Temuannya kan? Apa Sudah. So jili kan? Iya. Berarti kurang sini no? Minut sudah. Hah? PKB So resmi? sudah. Ada pas lontar tahu. Stop bicara cinta. Stop bicara sayang. Bikin sakit, cuma permain hati. Sing ada guna lain nona. Stop bicara sayang. Stop bicara cinta. Bikin sakit, ini cinta seharga mati. Stop bicara cinta. Susah bilang lain nona. Sing bisa balik lah sayang. Jangan sampai di sini cukup jua bicara cinta. Pengira saja dalam betung dada. Sebutkan cinta dalam dua hidup balik. Dengarkanlah yang cuma bikin sakit di hati. Lama sebisa akan sembuh kembali di beta pun hati. Stop bicara cinta. Stop bicara sayang. Kau cuma bikin sakit. Kau cuma permain hati. Sing ada guna lain nona. Stop bicara sayang. Stop bicara cinta. Semua bikin sakit. Ini cinta seharga mati. Stop bicara. Sorry juga buat Melgi Ongo, Jumiko Rampengan, biasa jebet. Ini apa ini? Mau sebesar jalan. Kalau muncul
Halo juga Hendro. Masuk. Semua sampai rumah sakit Manembo Nembo.